Hello juri ko, welcome to Dom Dom nama video. Soben ko ela daram. Soben ko chilke mena pe kaji pe. Saya tanan soben ge bani ge mena pe. Ani apne line te bani ge mena. Tising video do apnan ko thumbnail kete pe da kat ge. Ado eno ko susu biti niti apnan comment kete motivate pe emain tene. Ado inka ge apnan ko video re comment kete motivate emain pe. Jeti ge comment me ema kada ado jeti motivate me ema kada, ina rege susu biti apnan ko. Channel jodi nama ge bu takana channel bu subscribe te, ado video bu like te, ado video nel ke chilke pada tana jorur comment kete seno pe apnan ko. Chilke pada tana video. Apnan ko jodi motivate kete emain do video bai lage ran sao kanya tana, apnan ko inka jodi comment bai ate endo anyi ko motivate kanya, ado apnan ko motivate emain pe. Ado soben video re comment re tana sonduna. Endo okom pate ben nel tana ena comment kete aben kaji ben oke susu biti na ben. Enlo ate ondo mendo comment ya kada congratulation ko. Ando ho somaj re nika YouTuber ko anja anja bai ope. Mendo aling aling try tana ben ka tana, but aben ho tana chi ben Odia tana, mendo aben a channel ling check do aben Odia te video ben bai tana, mendo aben ho tana do ben din aben ho te Odia te ben try tana, mendo Odia te ge try ben, mendo aling ho te ling bai kida endo aling ho te ge ling bai ge, endo anyo kaji tana Odia te bai, but ain do Odia te kain bai, na chi ain do ho on tana, ina mente ho te ge video bai tana. Ina mente okoy okona pe sanan tana ina te bai pe, endo try pe, endo chesta pe, endo ayar pa seno lagid ayaran pe. Endo abu man ko ma inka marang marang creator ko chi ka tana bu, okoy abu support bu. Endo jeti ge bu support bu nama tana ina apnan ko susu bitiem, jeti ge support pe eme tana ina marang kaji. Jitna bhi comment tan ko soben, anya YouTube family ko soben ge susu bitiem, endo nipa pela lai tana ina tama pa, endo gari ko seno tana, gari ko hudu seno tana, endo duty sena duty te huju kete video bai tana. Endo apnan ko en video jorur comment kete kaji pe, apnan ko video chilke pada tana. Endo apnan ko Facebook re okon video upload le tai kana, okona jo abu payment hold len tai kana. Ina na, en date 22 tarik, ya, 22 tarik jong tai kana. Ina 22 tarik pore ina kata ena. Kataw yan pore inana ado counting chalu kene. Endo ape man ko tala re eso anja gena review ye. Endo ape man ko channel subscribe kete rike kepe, ondo like kete rike kepe. Endo anja gena endo china chilke uba tan chika ina ape man ko tala re eso anja gin kaji. Singa video endo nitar gin muchada tana huring no ge bad ape man ko nel kete chilke pe ada keda comment kete jorur kaji pe. Endo pura te pura Sanjana ae soben video re comment re tan ina message bitiyam. Aben okom pa te be nel tana ina jorur ke comment kete kaji ling ben. Endo dula bu singa video nitar gin muchada tana, ondo agla video kuru napam re, tab tak ke liye bye.